Nẹ mô tà sạ tư kệ vệ tàu A ra hạ tàu sàm ma sàm cột hạ sạ. Nẹ mô tà sạ tư kệ vệ tàu A ra hạ tàu sàm ma sàm cột hạ sạ. Nẹ mô tà sạ tư kệ vệ tàu A ra hạ tàu sàm ma sàm cột hạ sạ. Nam mô Tho Ratana Tiya Sa Khnyom Prah Karuna Som Namaskā Chumpuh Prachum Bay Nay Prah Trai Rat Kư Buddha Ratana Muay Thamme Ratana Muay Sangha Ratana Muay Dao Sikadai Kurup Chriah Thla Dok Pung Puh Vampat Nak Nong Lou Som Namaskā Chumpuh ព្រះគ្រូចៅអតិកាវត្តភ្នំតហើយថ្វាយបង្គំព្រះគ្រូសោតស្ដាំព្រះគ្រូសោតឆ្វេងប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងពងពោះពីខ្ញុំព្រះករុណារោគាចេវន្តរាយាចអុបានាជាឧបតវីពុទ្ធាទីអនុភាវេណៈ ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបន្ទនមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវន្តរៃទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមាននៅក្នុងសណ្ដានទឹកប្រតីប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់អស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃឧបទ្រព ទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបាវាជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតោបរង្តហមង្តេសសាមិតិតេយំពីការប្រពុតធ្វើបាតនមស្ការដ៏សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាព នឹងរតនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាឱកាសនេះគឺត្រូវជាល្ងាចថ្ងៃសៅរ៍ 1452ត្រូវនៅថ្ងៃទី2ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2013កម្មវិធីបុណ្យនេះប្រពុតធ្វើនៅនឹងទីអារាមវត្តភ្នំតាហើយស្ថិតនៅនឹងភូមិភ្នំតូច ភ្នំតូចស្រុកឧដុង្គខេត្តកំពង់ស្ពឺចាស់ទៀនប្រធានផ្ដើមបុណ្យមានឯកឧត្តមបណ្ឌិតប៉ែនស៊ីម៉ុននិងលោកជំទាវងីសុនសុភីប្រមទាំងបុត្រីនិងមន្ត្រីរាជការអ្នកមុខអ្នកការទាំងអស់នៃមន្ត្រីរាជការកយនិងរដ្ឋកតទូទាំងប្រទេស ដែលរួមចំណែកផ្ដើមកឋិនជាមួយអាយុដំបណ្ឌិតប៉ែនស៊ីម៉ុននិងលោកជំទាវងីសុនសុភីព្រមនឹងបុត្រីផ្ដើមធ្វើកឋិនទានសាមគ្គីព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តភ្នំតាហើយទាំងមូលដើម្បីដង្ហែប្រគេនចំពោះព្រះសង្ឃគង់ចាំព្រះវស្សាអស់ត្រៃមាស ក្នុងបតសីមាវត្តភ្នំតហើយហើយវិលីឱកាសនេះខ្ញុំកណាអាត្មាភាពគឺបានឱកាសនឹងដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាចែកជូនញាតិញោមស្ដាប់ជាធម្មទានមីក្រូនៅក្រៅលឺដែរខ្ញុំមីក្រូនៅក្រៅលឺដែរលឺដែរមិញដូចលឺខ្លាំងឥឡូវដូចឡើងសើលឺណា គេបាត់ដែរគេដាច់ភ្លើងដែរតនៅក្នុងពិធីបុណ្យនេះគឺមានអាយុដំលោកជំទាវលោកស្រី
ជាដើមគ្នាព្រះខាងមន្ត្រីរាជការកយនិងរដ្ឋកតូទាំងប្រទេសព្រមនិងពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តហើយក៏ដើម្បីមូលមតិគ្នាកសាងនទីអារាមវត្តដោយដែលឲ្យឧត្តមតំណាងរាជគាត់បានមានប្រសាសន៍ខាងដើមបាញ់មិញ គឺមិនមែនកសាងវត្តជាតិគ្នាដើម្បីឆ្លោះគ្នាទេគឺដើម្បីកុំឲ្យបាត់បង់នៅរបស់ចាស់ចាស់ជាពិសេសធ្លាប់មាននៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រដែលគាត់បានមានប្រសាសន៍ពីខាងដើមមានវត្តជិតជិតគ្នានឹងច្រើនវត្តខ្លះនៅមុខនៅក្រោយគ្នាខ្លះនៅទន្ទឹមគ្នា តែមិនឆ្លោះគ្នាទេបើសុខចិត្តនៅបង្កើតនៅភាពសាមគ្គីស្រឡាញ់គ្នាព្រោះជាពុទ្ធសាសនាតែមួយឥឡូវហ្នឹងធម្មយុត្តមហានិកាយក៏ដូចវត្តអាត្មានៅអីខាងត្បូងធម្មយុត្តទៅខាងជើងមហានិកាយទៅក៏ជានៅសុខគ្នាព្រោះអវត្តព្រះអង្គតែមួយព្រោះធម៌វិន័យតែមួយ ហើយនឹងការបដិបត្តិដើម្បីឲ្យរួចចាក់ទុកហ្នឹងក៏តែមួយអញ្ចឹងមានរឿងអីត្រូវទាស់ត្រូវខ្វែងកំណត់គ្នាប៉ុន្តែបើទាស់មិនសូវលោកទេច្រើនអាចារ្យថាវត្តតែឯងអន់ជាងវត្តខ្ញុំទេច្រើនអញ្ចឹងណាខ្ញុំវត្តយាយឯងក៏អន់ជាងវត្តខ្ញុំដែរ វត្តខ្ញុំមកណោះវត្តខ្ញុំមកវត្តខ្ញុំមកលោកបណ្ឌិតប៉ែនស៊ីម៉ុនវត្តខ្ញុំមកនឹងវត្តយាយឯងអត់ណែចែទៅវិញតាមពិតទៅលោកបណ្ឌិតប៉ែនស៊ីម៉ុនគាត់មិនមែនធ្វើតែវត្តមួយនឹងណាគាត់ធ្វើច្រើនវត្តកាលគាត់ផ្ដើមទៅភ្ញីមាសគាត់អាត្មាសំដែងធម៌នៅគេហដ្ឋានរបស់គាត់ កាត់ដើមទៅខេត្តតកែវស្រុកព្រៃកបាកាលដែលទៅស្រុកកំណើតគាត់ធ្លាប់សិក្សាធ្លាប់តស៊ូកំសត់នៅទីនោះអញ្ចឹងវត្តណាក៏វត្តគាត់ហើយយើងនោះវត្តខ្ញុំមកក្រាន់បើវត្តខ្ញុំអានឹងចាប់ហើយញោមណាញាតិញោមលឺអត់លឺស្មានអត់លឺអញ្ចឹងវត្តណាក៏វត្តយើងដែរណា បាទអត់មានវត្តនោះវត្តយាយឯងវត្តនោះវត្តតាឯងវត្តនេះវត្តខ្ញុំអត់ទេថាលើកិថាវត្តខ្ញុំវត្តឯងវត្តឯងហ្នឹងវាមានរឿងឆ្លោះគ្នាតាញោមតាមានរឿងឆ្លោះគ្នាដោយសាររឿងប្រកាន់វត្តបាទតាមពិតទៅកន្លែងណាដែលមានពុទ្ធសាសនាកន្លែងនោះគឺជាវត្តរបស់យើងទាំងអស់ដោយទៅស្រុកអាមេរិក វត្តតូចតូចមានផ្ទះមួយចឹងហើយទៅជាវត្តមានពុទ្ធរូបមានព្រះសង្ឃគង់ចាំព្រះវស្សាឃើញថ្ងៃសិលថ្ងៃអីញាតិញោមមកចំសៅចំអតិថិតអីមកពេញពេញវត្តដែលសម្គាល់ថាជាវត្តអាហ្នឹងក៏ប្រព្រឹត្តទៅជាបុណ្យបានទីណាកន្លែងបដិបត្តិទីណាកន្លែងគោរពទីណាកន្លែងបូជាទីនោះ គឺជាវត្តបាទឥឡូវដូចញោមចូលដល់ក្នុងទីអារាមរបស់វត្តតាហើយចឹងហ្នឹងកន្លែងណាគេហៅវត្តញោមញាតិញោមអឺញាតិញោមកន្លែងណាគេហៅវត្តវត្តកន្លែងណាវត្តនៅសាលាឆាន់ហ្នឹងគេហៅវត្តមែនទេចុះពហិអត់វត្តអីចឹង កន្លែងណាហៅវត្តគាត់វត្តទេថាកន្លែងណាដែលជាកន្លែងគោរពបដិបត្តិគឺកន្លែងនោះគឺជាវត្តបាទបដិបត្តិស្ដាប់ធម៌ចម្រើនព្រះបរិត្តសមាទានសិលធ្វើសេចក្តីល្អអាហ្នឹងគឺជាវត្តរហូតដល់គេហៅពាក្យមួយទៀតថាវត្តបដិបត្តិមាតាបិតាណែគេដែរចេះខ្ញុំហ្នឹងធ្វើវត្តចំពោះមាតាបិតាគេបានន័យថា ការគោរពបដិបត្តិចំពោះមាតាបិតា
thơ vọt bà đệ bạch chẳng người bà bị chuộc này chẳng ca bà đệ bạch năng ai cứ chữ vọt chỉ ca bà đệ bạch đọc vào xa à lấy dương mơ mọc cả thân là tiên đài ai cho đông lục chùm tiêu ở lục nẹ mục nẹ ca nâng nâng mình trai đi chì ca coi tổng ơ bà đông tiền mình trai đi chì ca rồi ta có tu tiền bà tê hay có đôi chỉ nhiệt nhôm chơi mau tổng ơ này nhưng nghĩa mà rốt cả thân là tiên vinh hai đáy ban kia thơ cả thân nhổ dù đổi cháu thế này chả lời đạp lục tình mơ hai đáy ban non khá mau chả đàm lấy họ non khá thơ cả thân thử ấy nhôm ạ nhôm ta hỏi hai tay ạ mớ bạn nhìn đoàn khuya thơ gặp thân là lâu nẹ mục nẹ ca cho ra nè chúng tiêu ai chỗ đoàn còn chơi mau cho ra hay nhìn nhôm cho ra nè tạm mơ tờ hai tay bạn đoàn khuya thơ gặp thân thử ấy ạ thơ bà kê lộ ờ nâng ạ gặp thân đứng cứ dường thơ bà kê lộ ra ra à lâu xua tha bờ vọt tờ hoi ni ọt miền lộ ta cái hai cả thân oi cha kra kra rộng đấy ọt tê chất đeo khơi cái hai cả thân tờ oi nôn chi kra kra rộng đấy ọt đuổi khỉ nì chân cư kì thơ bờ kê lộ tờ môi tiết cư thơ đầm bay đọc nâu sự cái đây tốc bà lộ lục xong ca tốc quá nhổ hãy đây bàn thamà tha lục xong cả tục sở mây bệnh dừng thoi mà kết sở mây bệnh vinh chênh bà xa hơi thầm mệt ấy tê nhôm bà xong sở mây nông tờ cha bị khám mau nâng nâng sọc nâng bệnh mò sàn khám mau khá gọt sạp bàn mà tết khám mau khá sạp bay buôn ngáy bồn pinh sạch ô sạch hay hay lốp chôn tờ khăn ông phê nâng tơ ọt chủ bộ bà tờ cha tiên ngạc này cha vật tờ sang kha ra màu bàn màu hai nông xoay phong ấy phong vô tờ bao tất tờ bao bao tất hai vô một đế thôi chủ bộ về tình ý ạ nhóm ạ biển vì khổ mà ăn lúc lâu tâm bố chia vào thoại chốn từ cha sư bằng người po nơi đây sư sang cha vô sầm phật kia rung khmao vô chào nó hay mà nung tâm ngọc bị bớt cái vô để chào là nghĩ từ cha vô lộ à mà nung chọn lên sau cho môi lố lộ còn tiên tiết à mà nung chụp lọc non rụng khmao là người cội cội chúc ngọc tiên tiếng à cội còn cội lang cho còn lang chó lộ từ lọc thôi bài đúng không ý cái tao lộ rụt lươn nhiên và sợ điếc nhở sao mày bẻ nhỉ? Lục tự bơi chân tóc khmao chơi rốt tam lục nghĩa cắt căn từ lươn tới lươn tới nó hốt đó tầm răng chô vạt chê tập phấn bàn khmao đang chô khăn ông khlong thuyền mà đuối có chênh bị xạ sót đua khmao nơi một khlong thuyền đang tới chân bên tình yên á lục xót nhỉ? Cha mau hai bàn cả nát xong phút năng hai mà thuê cả thân luôn này nè một đê một chọp nó không phải hiên nâng ruộng khnề đê ruộng khnề chọp hay ăn được cua ăn na chạm vào xa bay khai miền chi và đã ăn ăn chiên kê tụ bồn lập hiệp nâng ở ăn nâng cả cơm chân nó đã khơi tốc lủng ba ba lục vì ba chân ấy tơ bóng trông ăn được nhát đời bệnh bột thiên được nhát không vị đây bày đọc hiệp của bấy trông chê và đại khan tất cả đừng bấy ai miên cái hấp ở đây chê vô mùi tiền chẳng ông nà bà băng sở khôl chê vô có bà chó ông nà bà cả hấp ở đây chê vô có bà chó có đơn để ăn ở nhà cả hấp ở đây chê vô cả hấp ở đây chê vô nó bạn này là chê vô bao nhiệt nhôm nè đổi nâng mục thma chắc ạ đổi nâng lời kre chắc ạ sợ bao nhiệt nhôm mày miên bỏ thma đi ủa lô của lâu bảo đế của tôi cũng chết đế đấy nhỉ hay sao mày bé vô máu bà tôi là bà đâu vừa chết liên ở miên cháu tôi lúc vô vào lô tiết bà tôi lúc vô vào lô bà tôi lúc vô vào lô bà à lúc đó mẹ ta
vì môn nó to mà đó lâu nó được lùi bao lộp chân này. Bố cái miên chùm đứa cái ta con cái dung dục bát chư anh tình tôi ta tự lùi bằng dưới bò mà cắt ở bé áo nó mà vào đây lụa. Này mà ta cũng chết ở với nhé nhau mà thma thlọt toàn mà đón nơi ta kèo kèo thma nơi riêng cả nó nơi phở xa niên khám màu. Đó là phê hà lùi bóng hà lùi khỏi cột chứ bó hà lùi khỏi cột lâm láng bát ở sông bóng, à sông bóng xe lia đó, bát ở nơi chụp bò xay láng bát chụp bò tiết tỏ chăm mơ rồi mỏ nhộm, chẳng bớt bát để xay được ấy sạp tầm miên bóng xe đây mà nè, ảy dụ bài chìa xàm pi xàm bấy quạt mà lùi tầm mỏng ấy nhộm, mà lùi tầm mỏng tỏ thma khơi những chăm mơ tất khơi những xe đây xua bái nhộm bà thma tầm nà cả na mà lùi đi cún mai cả na práp tha cùng ao mà práp lô ta mà xong lô ắt và cay tê to mà lùi cả na ắt đại thưa chào tê bên này mai práp ơi mà lùi bà việc và cay ao nhiều mày chân bạn bạn chỉ po nhược nè thì cái tật đê con kê pẹ tê thà bạn lên chư lên dung lên ấy tật bạn nó sọc dương ấy đang đai lùi cho bò lô quá nhớ à đấy hả ấy ở ớt đôi mặt nó phần màu mình đôi khơi ná tròn rừng đầu cợt kì vô cho bò tròn rừng vô con kia chứ nhớ đang ná kia nhớ khăn nữa mà màu mình màu chạc bì ong bằng chọt mất tên nó chót bàn màu tạm lâu cạch nó mất kinh vô một đứng cô đang ai bọn luôn á ảnh đặt sẽ bọn luôn ảnh đặt nó ảnh đặt hua nhu chẳng ấy để mà ta thơ cả thân nó cứ thơ ạ nó cứ đồ lâu bây khai á nhu hay xong phải chạy bạp nhôm tổng ơ mà chân nam nhôm bàn ơi luôn tả môi năng tê bê khá bờ sống bô trái chỉ vô mà chân nam bàn mà ong môi thấy lột lên mà phây ong trái liêng tầng trái tầng liêng bàn tật đọc đọc tiết lột nền bàn xả đọc bàn sống bột ngụt môi thấy sống bột ngụt nô ảnh ạ tật cơ ra lược lăng tật đáng mơ tật cơ khôn thiên đôn đúng không liệt tâu lục ai tầm môi đang nhổ đó thấy đợt bằng chỉ bố bàn tớ bị khóc lượng nền tớ ọt chẳng hẳn đất lộn nè tớ bàn đoàn khốn đi đằng hai xung phút nâng màu và kênh lộn xung liên bằng bẹt nhô mà chân nam đô bỏ màn đoàn mà nè lưu thôi mà tớ thử bọc mà đoàn chưa lời thấy lộn đi mà chân nam tầm môi ở cốt khuyên chạy mà hẳn tích nâu đập bằng đăng là hốt nhô nhô mời tăng bệnh cung nữ phần đăng này tầm mà một năng ở cốt rồi chạy cái này nè còn khơi nhiều tập phần đăng ập đại khơi bị vặt kê từ na sao nơi tập phần đăng là hốt là đặt lô quá nhôm nở nó nhôm nở thôi là đặt lô men thằng võ bản bản trom ban đó mới thôi cả thật nó là đặt lô chắc này hay bật tên nơi làm đấy nhà mà tớ đã khai từ chẹt tiệt hốt bà chở po nó ngay dân từ lột nhau việc từ chẹt nó từ chẹt to cái ao từ từ phải chạy buồn cái bờ kênh ao lưng nghe môi tớ cái lên đại số phận ngốt cái bờ kênh ao lưng nghe chạy buồn cái hôm xa đó trẻ ngỏ lì sống đấy bờ kênh ao lột nhở tại đây con bà ạt bẹ rừng phủ chẳng bẹ kia đôi ai tớ sạt bờ kê để đã nhở bờ vấn đề là sau cái chẹt tam kia để chẹt chẳng đất ba nếu sạch mà khai đọc ngày đấy nhổ và đọc mà không ai biết được bé ớt bài chẳng không chẳng dương ai nó cứ đọc bé vì khẩu xong đầy lúc chăm và sạch dương mơ bảo hông kê nhôm bảo dương nhôm bảo đôi khne chui cạnh chương khne bảo hông kê kì đau tờ na có ban kì sợ bay kì lốt kì họng kì rong kì chriêng cái chi một tô sao áo chỉ kẹt kia tiết nó nhổm áo bỏ lục xong ngài bày khai nâu tờ vót bơ ai chạy
Mẹ dì à bạch cho về kết thoại vô bánh ở ba tao bạch để phụ tao sao. Hồi bình đăng mau tiết hải chạy mẹ dì à bạch cho về kết thoại giang chây vô răng bạch để phụ tăng tăng. Hồi bình đăng tiết giang cây như cầu sẽ lạ cam mang ca tập bẹc. Ở đài bàn ao ở nai chương mì chạy ếch này đôi chương mì kì gió nhổ. Tập bận đăng hồi tập bình đăng mau bàn trên vì bởi hiê cho cột, trên vì cột cho bởi hiê bạc để bắt chùm ra. Nơi sẽ đây là nàng phiếp xa mà kia được viên khá nê, hay dương mơ để lột bó hay lột tròm bán đó nhộm. Nhộm ơi nè, để sở xa thở lột bó hay tròm bán nè. Ông cha đi mình con bó nhộm hào một bố nó sật à. Ô phong tin phong phổ mau phong à lâu bầm ban bu hồi mai mà bà xa bu là mặc khai bà hế ớt ấy mặc khai dũ hiệu bài à nghe nghe ớt bài mà chẳng à lâu bu hồi mai ta mà tết đó xong con mày hế chạm ôi con mà anh mùi na bu đi đó khi nhóm ớt ấy hay mơ cái mà nâu vọt lúc lúc đây mà nâu vọt mà bu khmên khmên đôi mai tăng bị đọc bay cho nam mà lâu sai khán sai nít bạc xa mà lâu ấy nhổ. Nếu mình đang cho lời linh màu đang khmer nhóm vật mở. Nếu tôi mở tầm phụ bố tiệt. Chẳng ấy, để lộn dương ở đất lộn đang để lộn ban một bố. Đang bạc để bắt hơi chui trò vọt ở dương. Đó, chui trò vọt ở dương. Nhóm đoàn mà ní cứ bàn này đã. Rùm đó nơi sẽ đầy tục bà lộn. Hai rùm đó rồi hốt ở đó là anh xong tiền pram để lộn trò bàn tiệt. Lộn chăm và xa bầy khải. Bóng lúc ạc này nha, đôi bệ phụt thiên này nha. Tới thơ bị khâu ong ná chăm vào xa bầy khái. Bị khâu ong nó ai tự tua kra kro cả thân. Hay bê tự tua kra kro ngay. Bị khâu ong nó đang xùm rạch tư chi an đi xong. Không à ràm nó. Ràm bà ca nà món tạ trà rào. À xa mà tiết nạ trà rào. Cả nạ phô trở năng. Dìu vào tát tờ chê vào ráng vô. Dìu tát tờ chê vào rũ bà tốt. Sao nề sang của vị sở tê. Đừng prai rùa cho đi. Và prai mà rùa chăm say chăm xu lục hủ và kẹ tiết đâu. Nói nhóm vì tê khay khay và chạp vô. Đó là pêl. Ban an đi xong pram đang lục ban bì ná. Ban đời sai nhóm hai cả thân đang mau. Hay cho bởi nhóm mặt hai mau lục ban bì ná. Ất ban. Chân nhóm ta sẽ đầy tục lục ấy. Nói cả nạ phôi chân chẳng. Cả nạ phôi chân đại lô một toàn ban a đi xong cả thật. Nhôm lo tên này môn lô bị côn cả nà. Sai chong môn bị côn chan đôm bởi chốc ban và phê. Nè đạc một nôm bởi chốc màu chắc ngại nhôm vậy. Đại lô bó phâm ấy tới nhôm. Chẳng mà tớ sai. Dụp láng kết nôm bởi chốc cái đằng tực cử đi tực trầy ấy nè. Nôm bởi chốc sai đằng biên tớ bao giờ tê. À hiểu đúng chứ kết khơi sai cho nhôm ạ. Chẳng vật thở là bát lô. Nên môn đòi phải tranh nó cả nạc hồi chuẩn. Hàn nhóm đã ớt ớt. Và kê nông phải cho cái phần mập rạp để con sạch. Môn để con chan vào bò cường. Và tranh chung môn chân lột từ tuôn bò mà tớ. Tớ là bạc lột tiệt nhóm. Nè. Ta đã là bê nhóm. Và kê nông trai chỉ vô và xong kra kron hái. Chạp vì ngày nâng tớ. Rồi hôn đòi ngay đọc rạm cát. Pinh bò rồi mây khai vào khôn. Nhôm muốn chênh mà, chênh phụ ấy có chênh mà. Ở thờ bạc lô với nhôm. Chơi phép mà, còn mong mà. Ờ, chơi mà. Tích đọc bên lô ban an thì xót lên mà muốn lốt sẽ lạc chê ấy nhôm. Phải ăn khát, mấy ọt đi đấy. À nó nghe dừng đó tốc đo phở sẵn. Phở sẵn còn phung tới lốt. Miền sẽ cái đấy tốc nắng. Mà đọc mà kia bàn tràm khai nó nghe. Mà lốt ọt ban an thì xót là thân tờ nam và nai. Do trái cục bầy. Bằng mũi. Sẵn cái đầy muối. Chỉ bó muối. Thử để vô tới bầy. Sẵn này nà cái đó. Thử để vô bầy. Họ đòi vọt nà sẵn nơi nà. Mà giúp bi giúp thử để vô khúc bầy. Sẵn bó. Chỉ bó sẵn cái đầy. Đó là nhôm hai cái thân mà ní. Ôi lô kra kron lô pro pre tê chi à ní sẵn. Chân bạch đi. Vô tư. Và màn bạch khúc bay của bác sĩ sẽ bóng môi đào tổ nà có thơ thân. Bạn đây phải thử miền dịp bộ bà rìm đốt bằng tay có đàm bằng khúc bay. Bạch vô xong khá đây tơ của bạn đây.
bàn tràm khẻ khởi đấy khởi lục thù đấy nhóm nhóm đang mà chui đọt tục lâu vậy nhóm mẹ nhóm ấy đang khôn anh phong nó ta là bê đọt tục lốc lốc sầm đầy thả sọc khà sẽ tiệt ta mê thiều vi sọc hàng sau ạ thị kệ trẻ tệ bộc con nẹ miên bành nhá rồi mênh đồng con tục nông thò đọc đọc xa ai nữ xích cái đây lõ đón một cô đọc đọc xa xích cái đây sọc nô nâng rồi mênh bàn một khuôn vinh khởi đế nhộn ốc bà mà dương mơ mà sân này dương ai rồi bọc xa tờ đẹp đờ tây trai chỉ vó đẹp và kênh và xong và hai lần niên ở ma toàn tây nhộn để dương thọp lưu lộn tê ta srei srei thơ ở trong vùng vế nhó khỉa con nè, khỉa khuyên xây tổng ốc tờ si chú nô kê thả ở ban cả nát vô một cắt vô một cắt xâm lý ông bẹt tờ si chú nô bay khả bay chú nam một cốt ban cả nát mò pi thơ bông ban mò một toàn cắt ấy ở lại tờ spi đá o và đá ấy và đá tập bắn nè khỉa miên ấy xì lịa bẹt xa ba tờ khỉa miên khoa hai sao bởi chạy đón bởi đá bởi chê gặp bốt mà ống cho tờ sơn tực đó là sơ bông dịp bố nâng nâng mọt sơ ra cháu tờ lút bỏ lô bạc tớ nhổ không sọt tìa đấy nhổ kết mở không đó tờ sơn tức cháu lút ơ tờ lăng mà vinh chlia đờ ca xịt xịt cơ bài bởi đấy bàn sơ lạc chơ là môn chô vinh khá lút rung chết chân nhổ sơ lạc chơ đúng không chênh bị bởi mà đá chuông niêng niêng nâng mà bị xin chú nô kì cực kịch áo lộp mà chạy thầy anh ta cro ta xin chú nô kì ọt ấy xin liệt bẹ bà này lộp mà chạy đôi cro chứ anh ta tiết xin liệt đợt lạc chơ kịch bà kênh lộp mà thơ bố ngay mà bà đập á, mà bà đập xin liệt bẹ nó nhớ bà kênh ta lộp ta lộp xin liệt bẹ ta mơ ta sát nhớ nhớ mời khởi lộ xe liệt bẹ xa đấy chồng non nên xe liệt đáy tôi chờ bờ mơ tôi ở xa xong ấy mạch tôi ấy bởi kê nó ọt nó mất tầng pi nâng tầng mất bởi kê nó tầng pi tới nhớ đôi ẩm nách đi xe kê đây chứ đẹp làm mơ tôi ở xa pê vừa xong pê vừa tầm non pê vừa chứ đẹp làm pê luôn chủ cung tăng sẽ cái đây sạch cha và thân à bỏ bật lộp mà cha nhóm cả nà cỏ nà xây gọt miền xe liệt bẹt đen nè xe liệt cả chê cả cha nâng tự xì chú nô kê tế bà nà bì thơ bông nâng màu nô à lỡ ọt tục bà tiết bà kê lộp mà cha tổng ơ ẩm nạy nị bôn nê xô mà chiết nà nà nhóm cả nà cao ớt màu bà hôn nà khơi nhóm cả nà chú cụ tổng ơ ý bà thân à hù hết nhóm ông vừa xa vừa ra na khơi nhóm cứ lọc thật sự tệ xa ở đây chú cút đúng không ra vừa chê của bốt con lúc thơ sẽ đây ạ nằm mơ tình yêu tầng ấy chạy tăng bà thị tăng tông mà hăng khắp ở mê vẹn xa mê chạy tốt sẽ cái đây vật nà bà hợp ba sẽ ca dân ná cho xùm rạch đôi sẽ cái đây vật nà cho rồi hốt tật đó chiếc cơ đôi màu tiết niềng nâng chú niềng kêu đấy tật bông lại cao chỉ con nè miên sầm bát mà nè bắt đầu là pê đá chênh oi ta chênh đá pro khôn vinh cho món nhổ nâng sầm nắng cái chê lộp tê cao ta toát và cao toát mà vinh tăng căn micro thế này vinh cho món tế ban cái ao chmô niên tha ụ mà toàn tây cứ sợi để phơ ở pro vùng vây mà ở đây rư cửa chút rồi hôn đọc tệ chết bởi đi chia nó khơi như rút mà đoàn hết bà ơ hả mát bà ra hạt nẹ bà cài tụ tí nâng tầm mơ lẹ cả nạ niêng toàn tây nâng tịch mơ còn đoàn khí màu mà lên tia nâng bà mơ lẹ cả nạ sầm bát nâng bà sạc xong chia chia nửa đi đai nâng bà đi chia nâng bà tử bọt đây rồi có ọt bị đa niêng ở ma toàn tấy ơi nơi không vật tục thôi khuôn phơ ấy kê cờ điệp chom bay tật ấy ơi tập riêng hào ra nẹ tu ti lẹ cờ nạ chắc chắc trầm của môi nẹ nâng nơi hậu bài ta là pê đòn máu ngồi niêng nâng chênh màu bổng đu bài đạm mòn tỏ chênh màu hai mơ non khuya mơ khúc khuya
bái mình nhóc mót từ nhóc nó hôn từ chia này nhở dùng vây nhóc từ mong á nhở nhở mày thế bảo mạng mạng đang pê bảo bạn chất tà ta biết đấy nhở đi chỉ mà anh po nhôm tiêu lục dây bong sậy pon sậy bà bật na sát thấm bà sát bán đấy bà chơi kê cua đấy bơ nàng ngay nát pro pro nhôm priem khla tưng ai sờ so priem khla yo bài yo tật đắc non run chủ mo priem khla cái yo bài đã lơ khba cái mì nhớ nhở sạt bể nâng anh nâng tay sầm phốt pi thô bông pha ai cho hà lơ cả thân này mà lăng này cần đằng mạch nhôm mẹ nhôm cần đằng mạch trả lơ ba cả thân mà lăng này cần đằng mạch nâng món bán đấy nè cùng thao ơi cút là thấm sạt ba này cứu cả thân là tiến phao đồ bạc cả thân là tiến cứ tìm môi sầu rùa bả tà nhang rùa mẹ phơ cả thân đang ở xa và ở xa tầm không qua lục dây vì xa kha đây đấy đọc chuông đời nè đấy qua tê qua rồi đời đọc chuông quạt tàn lộn đang khơi vỡ ta mà lư lục tê nhớ mẹ này đời lục đây ta tam cả pi đồ khi đó nằng lục dây vì xa kha đang xa tô xa đó đấy nhở nhìn thấy không xa đó nữa xa mà chọc hao tập panh giờ bất tập coi là già này xa phần đằng một cái máy để mà cả hoàn toàn đồ khi đi ta là tam cả pi ta xa còn ti hà tam miền bon nơi xa và thấy cái thưa bon cái này môn pre năng bị khẩu sang từ chăn nơi rư từ sầm đài thọ cái từ chơi lục dây vì sa kha màu hay hay năng lục ta na thạ bắt năng kèm đài trao qua tê tầng pi năng ở bà sọ mà hà bà sọ năng hà bà sĩ ca ta là pe quạt đa mò pi chừng ngay cái kình quy quân mơ ao nẹ mà nia ngay cùng an quy ấy đào tiện màu xong na sạt na là o na đau có xong tầm na bong bôi có xong ta là bên niêng đằng côi nẹ mà niêng cùng an ngư bình côi xong á thế nhôm cần mà ta là bên niêng đằng ngư hay bong đá để cùng an đau chôn chân xong á sạt na phao rồi bong bong đằng bên bị chết ở sạt chẳng bị khâu chẳng lái mau pi đai xe đôi đai na là vây khang đi chỉ cơ đèn màn tè đèn mẹ cả thẻ ấy giang ná bọn đo xa và thấy bị khẩu lột xô ý lư lô mà chắc nhóm cả ná là bay tha nơi xa và thấy nó miền lục dây ở ba sĩ ca vì xa khá cứ chia mà hà tiên á và cài thơ tiên và cài thơ bôn á hay cô nông đỏ rồi hốt đo tơ mà phây nế trao rồi hốt đo tơ buồn rồi nế ấy tùm rôm trao tù tiệt cho đó nế không chăng mùi ná tớ lô mà chắc mùi ná lục dây vì xa khá thì khẩu tương lai đặc nhóm cả ná đằng thả môi ná thế đỏ chui mơ khí bờ vây đôi được khí chẳng này lục thả chạy nhau vậy bà lớn lông mà chắc chăng khơi chăng mơ chăm mơ bê ná để quạt lăng nóng môi ná để dọn đây chú rốt các bài chỉ cung đang ai quạt chạy trên kia nâng cư lục dây bị xa khả hay dừng việc hiệp biện đang ai dừng việc hiệp mà mơ bạch chở bằng bà hai trao hình dây đằng môi ná phóng đọc chú rốt các bài chỉ cung bản đắng ban đây ta vừa xa đó mẹ đấy nhổ sát nó sát bơ đói cả thân là tiền năng ấy à thì xong rồi bọn bọn năng ấy vì bị chết ơi màu chẳng ở miền rụt sát ở miền rụt lọ à thì xong bọn cả thân tí pi cứ sộn son thà nè nè cứ nỉ dây ẩm pi sần than này trông tri nhộ mà nó dương ở lâu bê khá ọt cực bên này nhộ bàn chủ mong sưu tất khó khó hướng chữ cá ọt sâu xa xong mong chữ mong này ọt cực về khế nhờ bàn mục xa này là ọt tòa hướng đây ấy hiện cả ngay tích đau đúng xong này nhé nhờ bàn rút là ọt mục là ọt đây có xa chương là xa tòa hướng ai hiện cả tư tích sâu thử khăn kế tòa đi đấy ban rút là o mục sát mục là o cái tòa hải hướng ấy nó vừa phù phê đôi đòn tung ạt xong nữa xí phù phê xong là cái ăn này nó đó là phê ban rút là o rút sát tòa đấy đấy tòa hướng coi như vậy mà đối nhỏ nè
chắc mà nu dưỡng ăn miên thoáng lại cái lấy na ấp to đấy mẹ đấy nhom bố ạ khơi cái lấy na đem việc trẻ to chẳng là mang kia bậc cao hàng cho ra cái lấy nhom hàng to chừng mau cái đấy hàng chia được bọt này hàng khát sẽ bay đâu bữa sau cái đấy cái sơ đập bậc ca hạ ờ chẳng mà bị dưỡng nó một to pê cứ bòn dương về tây hay mà bòn chán đôi lúc dây xa kha mình được tuổi ấy xa ta tông ngon tệ mẹ đây nhiều mẹn mẹn nâng hay mà chọn ban sân than trông tri là o ở xăm cực tầng ơ cứ cật thân là tiên là ngay nhau mẹn bà châu đấy tê tam sập hư đại chăng đó đầm bấy ở rút là o trông tri là o cứ miên tay bòn cật thân là tiên để thơ chê và đại tiên là ngay xâm rác bà kênh chung phúc bà đẹp bị khẩu sẵn chọn xa thế ý chọn tiệt chả ấy nè cài lê rùa chơi ờ thế mà nhôm tiêu càng mốc mấy bài cài bàn hay bởi nhôm rồi ồ oh, mình nhảy ly nhé chọn chọn xa thế nhôm của đặc trám xong tôi nhôm đấy còn on chật ấy lục bà lâu tại chật ấy chẳng chọn sát bà này là hô hết đấy nhôm đấy chào mừng ngày khởi tiệt ta chào mừng màu sạch mây vinh đấy nhôm đấy đó bà này lâu nè để bọn này đã bị chết nó cứ rút lò rút sạch nhưng mà nó dương khá nhôm mà tế này tế tạm tròn thử mó ngay mà nó dương khá mục mọt ở rút riêng bà này sẽ liếp bé ọt xong rút riêng đi lương ảnh đấy thế đôi mình tầm đó lại mà kế đạt chọc mình lớn gà thay máu đội xóm ấy đội anh bẻ chân đội anh này hiện lôi bê đặt cho mình lớn gà ném máu thì đội mình tầm đó ti nhà ca slam á à nó đội xóm bẻ pru vợ xóm bon vô dung mà đuối chứ nhở tập bon dung mà đuối ra ấy có vợ tầm đó vừa toa tại bon đang về bị chết ai máu để chơi máu còn pí ca để bật bật bon bao giờ máu ban về bị chết máu chăng à lớn bơm ra xem sao phun mà bọn đại lộ khom bằng pinh xong bay tay bẻ vô đã cài rồi bọn lộ đại lộ ban bằng pinh tiên nẹ ba đầm bay xây lẹ ba đầm bay nê cỏ mẹ ba đầm bay panh nha ba đầm bay vì để dạ thất than mê ta dạ đầm vì chết ai mau bẻ xa ma xa mốt xây có ọt không cứ chia mà ha bổ rõ hay tập biệt mà ha bổ rõ nó cứ cực lẹ cả nạ bổ rõ ngó bà đôi ạc ma nê mệt mà ha bổ rõ đôi nhôm bổ ai dù đom lô ở cha ấy cục nế mệt mà ha bổ rõ đi cứ bỏ ra họ toàn cục tê nếu bà cái mở rối dương tâm ban chật sắp rư đọc rư phây ấy hà sắp ấy tê để lẹ cả nạ đây bỏ ra bất vọc khát bần tay bà sở mà giam phút chia mà hà bỏ ra bà này để hiên đây cả chung thai chia mà rụp rọc vâng dương bê cả thử tiếp thử cửa tư thử mọt thế thử đầy chết đầy chốc mụn chết mụn chốc vì ạ cục tay bà sở mà giam phút bọn vì chết rồi hốt đó từ chia mà hà bỏ ra lập lưu bằng thạc lưu lộ chia mà hà bồ rõ đấy mà hà bồ rõ hả nhổ bọn vị chết môi tiết cao tầm phi của thân tị bốn bàn nâu sầm bạc này sẽ đạch chặt chặt cổ vát tử đi chia nô hào tê đờ bàn chỉ sẽ đạch chặt nâng tì môi rụp lõ tì phi sẵn than trông trê lõ tì bấy phô của xam bà tiên sầm bồ trọp đầm bấy vờ tiến tì bốn chặt cổ vát tử đi chia nô bàn chỉ sẽ đạch chặt đó sẽ đại trạng của quan tra thì đi nhôm hãy bảo mình chân tới ban chia của mốc ban chia của thiên ban chia để dựa ban chia nẹ đắc non kê là hột ẩm nay nị bồn nặng à lâu dương mơ ai cho đông mình địch thơ và thiên thơ và mốc kê thơ cao tiết hết tập và thiên và mốc kê tiết nhôm chân tay bà đăng là khu này mình và thiên mình và mốc mình để dựa mình tự cay kê tế tòa phẳng ta nè nhôm nhôm ơi tỏ prang ngon nè nhôm nè máu nè mà prang phải prang tê cầm oi tơ prang tơ prang tơ đầm bấy xoay rốt nơi thô bổ múc bò dưỡng đôi nhẹ đỏ tê nè kê bàn bổ phết bồn hải a đi xong tì prang cứ ê hê phì khâu phì ở vô nè chồng bổ chọc chiên chua bổ bột môi bổ ong rứ bre khay na sro bre hà rò hòn ong na mà ong bàn tay chỉ chạm bạch trâu để chua bổ bột bro pe để chua bổ bột hai nẹ nô nâng tờ xong pa của chia pi bổ bột bre sa ma sam bột co bổ ong bổ man mơ ta bổ cồn nô thọ ban bổ pin nị say thọ ban bổ pin tiên bài chơi và đạ tiên tế
Bởi xâm lăng khơi đẹp phọc phơ cả thân là tiên đằng hai tư vật đi, đằng hai tư vật nô. Chẳng nâng bởi tiên bộc côn nô, tư chỉ ê hệ bị khổ. Ê hệ bị khổ, bàn nây thả. Mình nô đen, mình chăm bạch tờ tinh làm mà có sọ đồ nhật mà. Mình bạch chiêu xâm bong chỉ bò mau tê. Cô này bảo ông bởi tiên là nẹ chô chỉ ê hệ cho. Xâm bong nâng chỉ bò nâng miền sạp. Sọ nâng cao ai, bê nô, bạch khô, bạch ao, bạch xâm liệu bẹ. Tôi chỉ nẹ cơ đông xa bằng gì vô. Đôi nẹ đèm miên vào xa bù. Chỉ dù chỉ dìa mà hào ở chẳng. Cơ đôi bê bàn bù hai nâng sạp thô Prea Sama Samput. Bàn sạp thô Prea Sama Samput hai nâng bàn sạm rách Prea Hà Hạt. Rồi có nâng chôn Prea Hà Piên nê ti chông bằng chọc nê chít. Đôi hôm nay à nê xóng ở đó bóc. Cả thân là tiên nâng ái nhộm. Xong à nê mô tên nê. Chôn nê Piên này chọc á, nửa biến này, miền ai tê tiết nhóm, ở Hà Linh đó. Thầm mà này xong gặp thánh cứ nửa biến chọc á, mẹ này nhóm. Đó là nửa biến à, nửa mô tình đi. Bạn ơi, chọc á, nửa biến này nhóm. Nâng cả xong đây thô, phần năng chọc. Được là nơi ai này xong gặp thân là tiên khoác khoác hay nâng chùm nội. Để nhìn nhóm bạn bạc định bạn mà xong đây thô miên chùm nội lưu lúc hoa khát dân ná xong lô mê cha cực vào ông. Ai dụ đom lúc chùm tiêu ơ lô bất bơ đất sát. Tiếng bọc sầy tiếng mênh chắc xong mê tạp chia sầy ở phê tốt đôi cái đây ạ nó cực. Một nâng bởi chọc bởi thô xong lê cụ sơ tiếng bàn mạng bởi kênh quân cha cực vào ông. Chùn nhìn nhóm tầng ơ khní sạp bởi thô nè tì ní. Sạp tam bố vô trụ cái đây xong bàn chùm này nị bôn cổ sơ chìa bì xe. Hôm nay cha này xong cả thân là tiên chôn miên đoàn nhiệt nhôm. Đại dẫn đoàn lục chùm tiên lô cốt bơ đất sát tổng ốc. Tiên bằng phần này chiết xong rạch ế hệ bì khô. Nâng chôn được biến cực vào ông cực nì. À nó mô tình ni. À nó mô tình ni bôn. À nó mô tình ni mẹ khoa là nó mô tình ni. À giang sang khởi bên đẹp xa mạc ta thô tê xa nà xa nà mất. Thầy chọc vào này anh ế vang.